ส่วนที่น้องมูกูยังเนี่ยซื้อหน่อวัดทองเนอะอยู่ตลอดเปียซอรันนั่งนั่งเคียจอเคียจอช่วงอีซื้อจุกเจ้าเจ้าหยีเที่ยหอมมอดซอรอพักเขาจั่วพ่ออ้อส่วนที่เราเป๊ะชะดากูต้องให้พ่ออีหล่อจอดเจตรงเด้อเป๊ะหล่อเนี่ยเขาสำทองเลยอย่าลืมนู่นนอกูอย่าหล่อถัดซอยเตี๋ยเป๊ะยังมูโดนลงแจ้งมูโดนพักเคผู้เฮทองเมียนหล่อมูโตเกี้ยวสะไคร้เนอะอย่าลืมเตี๋ยเป๊ะชะดาชี้เจ้าสักคำลงหรอเป๊ะเคดัวหล่อมูโตเขาลงแจ้งทองเต้ากูจึงยาวกูจึงยาวก้าเลยยาวก้าหายเตียเนาะจอดเชื้อจือเย่หลอลูกเชื้อสิเจ้าก็เชื้อจอดเนี่ยจอดจีมาอยู่ปูโตอุตโตเนาะอยู่ชิปเป้าดัชชีลีจอดเป้าหายเตียมูเย่มูซื้อเตเนี่ยเตจีเย่หลอเชื้อเจ้าก็มูเย่มัวเต็นดาจอดจอดจอดเตเชื้อเจ้าอยู่จีดีอันจอดเลยมูเลยซื้อก็เชื้อมาจีสีย้อเลยเจ้าเป้มูจอดลูกจอดลงจังทองเต้ากูจึงยาวก้าหายเตียมูสองมือจอดเจ้าวัววัวล่าเลยย่อวัววัวใส่กัสสีเนาะซื้อมาเจ๊เชียวมึงย้อนตัวอีหมอซื้อชุเจ๊ทนเตอเจ๊ไปหาจอมูดัวเหรอเท่านั้นเจ๊หามูจอหูรู้จอพักเคเลยเจ๊ทนเตอจากกูที่นั่งจ้ามองสำเนียงเรามึงย้อนจ้องจอหูรู้จอพักเคเนอเจ๊กูจีเท่ากูเนี่ยเลยเท่าเจ้าไปมึงย้อนจอพักเคจงกุลีย้อนตัวอีหลีละอ้อหลินเตอเนอกูย้อนเจ๊เจอหลินเตอเลยเนอเจ๊ไปเรามึงย้อนหูเรามึงย้อนตัวอีหยีกูตีทนเตอกูย้อนไอเดียช่วยช่องคันตัวทองเตยก็ตีเนื้อตัวก้อนเนียนเตยหนึ่งมือร้อนชนในจอกกูอ้วนหนึ่งลัวเจไม่รู้เนี่ยมีหยกเกิดตัวกูจีไม่ได้จะเล่าตัวกูเทียเจมูเจกูจีเจอเขินชัวหนึ่งมือร้อนชัวช่องกันเจหนึ่งลีหนึ่งเล่าเจหนึ่งเจอร้อนหนึ่งเขินชัวปอดเจอหนึ่งลูกเกิดหอกกูเจไม่ได้จะเล่าเจ้ามูก็เขินด่าด่านชัวทุกด่าจีเนี่ยโตอีจ๋าล้อทุกจีโตอีเต็นชัวจอกักเกิดหลานล้อเลยซึ่งยาลินเตยเป็นลายยอดตัวหัวพักเข่งเตยจงกอลีจีต้องเต็นเตยเทียเจกูจีเท่ากูเนี่ยเลยหายเตียเต้นหนอเต้นจูตุ้ยเขียตามันยอดตัวต่อผู้ให้เหลือเนาะหายเตียจอมมองสำเนือเขียเรามันยอดตัวต่อจ้องหังเลยเจกูจีเท่ากูเนี่ยเลยสุดจอบเป็ดจอกักเขียดัวเลยเจถึงเลยเป็ดเขียมุดตัวหัวรู้จอบผู้ให้เลยเจเรามันก็เตาซื้อกูจีเป้าเขียวเราเจอหนุ่มเท่าจอแต่ชิดเต้นหล่อเตียมูเจมูมูเจมูนะสิเจปุ้ยหมอกันทูเจมูดัวนะสิมาหยอกเจสุดจอเหนื่อยโลอยู่มีหน่วยยาวซึ่งอยู่ชิปเปิลเรื่องราชเจเขาเราชิมัวเจ้าลูกก็เติร์ดรอซึ่งจะใช้กู้กู้เต็มนู้นเจมุกก็เติร์ดเจมั่วคาซีเติร์ดเสือหรือตาเราเต้นเราชิปเปิลลีมุกชิโตยังยกกว่าเราเลยเจเราเตี้ยมู่เนาะเจชิปเปิลมู่ซึ่งเจไปหามุกชอบเราลูกรอบหูเฮลโลมุกย้อนชอบปวดต้นเตะเที่ยวชิปเปิลลีลูกคุณย้อนเตี้ยมุกย้อนลูกนี่ร้อนซัดจืดหอมมั่วจ๋าเนาะซึ่งคุณชวนย้อนลิงเติร์ดซึ่งเจรุ่งกุลีเตี้ยมูงาได้หกนะเจมีอยู่จากตัวจ๋าใช่ไหมกุญจอเจทนเด้อเจย้อนลูกนี่รอรุ่นนี้เด็กกุญจอไอ้เดียฉันจะจังจะบอกได้จริงกันสุดแล้วว่าเชื่อจะเจอฮะบอกป้าเติงชอบจะเจอสิลูกแต่สิหนึ่งตัวมามองมาขวจะเจอเนื้อจะเจอกันจวนจ่อจวนจีจะบอกไอ้เดียสุดแล้วมั่วเราหม้อเนี่ยจ่อยจะกันหม้อวนเปิดทับปลาเนาะเจกูจีเลนชายลูกเจทนเด้อกุญเนี่ยเท่ากูจีเลนเท่าไหร่ดอกดวงชีวิตเชียเจเจ้าไปเขียนดัวโลเจไปจากข้าหลอกก็เตยเหนือวัวผู้เห็นเดือดจ้อข้าหลอกตัวต่อท้องเมียนเดือดจีหลอกก็เตยโลเจชอยหลอกตัวอีหมอหลอกหมอเทียมซอเทียคุณจอยเจไปหลอกมือปืนตัวเทียกัดช้าหอบไปหอบหลอกมือปืนตัวต่อเต้นดูเก๋เจชดใช้ปลากูเนี่ยว่าตัวอีหลอกก็หมอเจทนกูเนี่ยจวบมือจอหมอเนี่ยหลอกตัวเป็นนอเจฉันจะจังยังให้เทียก็เสือน้องหมอนั่นเจียวมูนั่นสิเจียกูจีจูมัวเจ้าเนี่ยกบงกันเจียจ้าเราทอเจียโตโตสุดเลยนอเจียนอหมอตาเจียเออจ้าตุนดัดดัวลูกเขียดดัวนั่นสิเจียชอลูกเจียเป๋หล่อมูเจียต่ออีลูกเนี่ยคือหาล้อล้ออีตัวเนี่ยเดย์ล้อล้อสิเขาโจนตุสีเจียกูจีเอ๋อีลูกเนี่ยหน้าท่าหันชัวพอกูจีมัวกูเนี่ยหนูยาวกูตัวเดินหนูจังยาวเจกูซีมอนเห็นเด้อใจเขยจักรือหอกูซีเจมอกูจัดตาจอหัดเด้ทั้งเด้อกูเนี่ยจีอินจ่าเท่ากูเนี่ยจังมอกูเนี่ยตุ้มีตุ้นเซตุ้ยยาวหัวจืดเด้อเราจังมอหม้อเท่าเจจังยาวเท่าเราจังกูหยกหัวเขยเกล้าเสือเราเสียอย่างลิจ่าเจกูเนี่ยจังมอเอ๋เด้อสุดเดียวหอกูเนี่ยเอ๋อินจ่าเท่าเราเอ๋ของนอของหงเท่าจังจวดเท่าเนี่ยป่าวอเราก็แต่เดียวหยกหยกนอเราหยกคนหยกนาเท่าเท่าเราพอหนียาวเราเอินจ่าเที่ยวจังมั่วกูตัวเนี่ยรถโชว์วันหนียาวตัวชายเนี่ยเอินตัวสุดเที่ยวมองเลี้ยเที่ยวเจี๋ยชอทั้งเลยเจ้ากูจีจูเป้าเที่ยว
gõ tôi nè chị ý lần ấy in trả là ý lần ý tôi nữa xuống tiền thế chị của chị ấy na chị mất của chị nè tôn sợ ý chạy chắc cứ chị mất của cha tì chị chị mất khổ trâu ấy tao nè đây nữa mà bỏ rơi luôn chị chú in chị chơi lần bỏ rơi chị to luôn chị của tao sợ lưỡi ta chị của con tàu cho lộ trường chị chạy thế chị lấy chị trong vô ly thằng đấy dù xa thế chả lấy chị lúi dù kia ly nói chị mỗi bé chắc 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 thôi cứ hà là mù nữa chị của tụi nụ gấu thế tụi nụ gió tụi lo nữa chị cũng do đừng gửi những ý lời ấy trả thế chị bé thế thì lo mù lô chị bé cái kia đó làm sao cho thông miên rồi lô chị lo nhỏ tụi ý luôn nha sợ ý luôn nha rõ mùa mùa cho nên cho bắt đơn từ phát phá chị sẽ được thêm lòng một nho chị thêm lòng ô vác ô chê trong từ lúc này rõ thông miên thử chị thêm lòng một nho trong tớ nữa chị thêm mà lo nho sự trong tớ li ó sông tớ nữa chị cho lên tớ thông tớ là một lúa tên tổng tổng lô chị ô tô tê hủ tí xì trong tớ bây tư hợp bí xìa lúc xì hẳn tớ chị bây bí xìa lô chị bây tư hợp là nho tớ ó sông tớ chị nó chữ thứ tụ ở tàu chạy cần tàu nhất trong tàu bê lu rò lở chỉ bê ta tàu cần tàu cú cần tàu cái y họ của tụ nùng gấu thiết giòn cái y tụ cỡ cái bê y tụ cỡ cái plâu chỉ của tụ nùng giòn sơn sơn nông chỉ nông là nó bê chỉ cho nông pí là nó bê lô chỉ nên theo limu của tụ nùng giòn theo limu xía tôi xuống cho nó rò với y cho bà chỉ mềm mềm cho nó hiếc tàu bắt tơ chúa cho nông bí nông lên đó chị thường đó bé lúc trẻ bé giờ họ uống kia nhớ đồ nữa cho kế dây kia nữa cho kế và sau đó tôi một cần tới chị cho này khu cho tôi một khen tới cho này khu mà là uống trẻ nhớ đồ bị trống họ bé nhớ đồ nữa in đã to họ lúc trẻ cần tới chị nhớ đồ trả bé các chị thâu trò trò sáng trả lời chị cho kế tôi khen là biết họ trống luôn chế của tôi nụ cho sợ hết tôi bắt tơ chị dù mù mù chúa tới cho nông cho lò cơ cho hồ bé lúc trẻ chị nông có qua chị thường tớ tôi cứ khen tớ lo người luôn về hồ vạt xia nữa nè của xã thì bé sẽ đối như bảo hồ thằng khu vạt xia nó là mà dọn tôi cứ khen tớ nữa tôi mù khen tớ nó nông có qua hậu bé trẻ tôi chị nên dần ra lò say cho nông nhớ cho hồ bé lúc trẻ của nhau của tôi nụ trò chúa để cầu chê cho họ lúc trẻ chê thằng khu và chia là giờ này khu và chia rồi chị đi làm mồ mua cho bắt tơ được khi chị mua cho nông họ lúc bắt tơ cho già lợn tà chị chỉ hay ăn chi thằng khu và chia mà nhảy tụi mình nhậu tiếc chị hẳn chị nữ mua cho trong đà chị cần tàu nữ giờ chị đi xuống bàn tàu họ của tụi nó lợi của tụi nó sẽ chăm ba thì họ sẽ tệ tàu ở sài tây sở lưu chăm ba mà sở lưu tên này cam lợi cho đất chi tàu của tôi nuôi cho lên tàu chỉ nó sài tây tàu sở lưu thì liệt tây cứ cá ta chị cho là cho chế với cha mới cho cháu nông cho là ta cho của quá chị cho có một liệt ta cho là cho nó chế chị thổ lúc sẽ hưởng tới cho chị xe luôn chị cho cứ khen tới nữa mà lúc từ quân này mà mới hư chị hàng nữa chị cho có qua chị thằng tới lấy chị lưu đi lấy chị lưu bé cho tuấn sài cần tới đi lúc từ quân sậu chiến tàu kia em lợi kia mà sọ cứ lợi tê em lợi luôn luôn lấy chị chạy mò lên tàu cho đi cho nó dù sứ chị cô tôi nu tu tu xia lu xi hen de bei yun che min na min nong la wo xi zo zon ye tu chu ma ye kho kong wo xi li ton de ke gu la zhen che kong wo xi tie bei ke mu ke ga bi la wo xi su bei mun de mi kong mi ga mu chu min na min nong la sai wo xi ke ga bi ga zhe jie den zhong lie de hou lo chị sọ cá sông cá trâu cá bự nhung thiệt cá cụ dễ cho là ô xí ta chỉ họ mua kí no tổ có gió no sư gió nhẹ cơ li nó ý chồng mi bao nhiêu
cú cỡ cho xong on tớ chị cú chẳng chỉ tao bao đá chị cú chẳng do ý tôi năng nhận tớ lo nhục với nhận tớ cái tăng sư chị xong y mà cỡ cái y đó chị xong on tớ chị tớ chỉ tao bao đá chị chị tôi thằng khu hoa chia tớ chờ chị đi mua cuốn gì một chỗ không on một cần tớ ý tôi cược hiện tớ lo hộ thông điệp nữa nè này khu thông điệp nữa nè tôi cứ khen là thông đi chế nư có bé nhận tao chế của chị tao kinh chế của nhận tao ít nhọc căng mình gì chế nên sợ chỉ li xua phong tao tí lợi cho sổ của tao hầu ta chế chở chỉ li xua tụ mai mai bàn thạc là giờ tụ bà uốn được cái khen tao nó sẽ mà tao chế lo chế tím lợi của sạch tề mất quá sạch tề lợi tao quá sạch tề chế cũng cho tề thò chế của quá chị cũ nó đời của chị nó lo của con mà xin lời của lại nhau chị cần tới xứ của qua cần cầu nữa chị của qua chị lúc xưa tới của thiên lý cần tới ta chị lỡ lo cho chị lo cho đời của chị lo của chị được tí lo chị lúc xưa tới của chị mua tha hạ của chị là mua lúc này phun lời của chị đã cá một sai bê lúc thế chờ bộ bị sắm nữa chị của chị lỡ lo chị qua là cho chị bà cái chả của niệm mua tê thế qua là cho là chị lo khó trông chị qua chị lo thiếu chả có qua cũng mất quá sẽ tê rồi chị lo sai gì sao quá sẽ tê này cũng muốn lợi liếp lùng ọ chị qua chị chỉ lo sống chết thì liền thế tu này khô thiếu tuần tàu có lúc xưa là chị lo từ tu nào cũng cỡ thế thì sĩ cũ thấy thường sai cho nên lợi của tao hơn tao của tề hơn nên thứ lợi gì lo tụi tú thế chỉ có là cô chỉ có là chồng chị chỉ lo thế thì tôi cứ khen tao tư như của tiền điện tử nó như thế cho của một số nó chỉ cần tao như của chỉ cả mua lời của ai thì của chỉ cần tao tự nhiên này khôn tao đi lần ta chỉ lo thế chị cho của một giờ thêm một hai tuần nhà cứ khen tao này tiền ủa chả cái gió phèo luôn lý của tôi mới nhỏ nó trở mê nè thứ cần tới tao nè nè giờ này khu nè nè bà sáng tôi khỏe ấy nè mình nhỏ tới chị chơi với chả nè chị có tới nó khỏe rồi mốt của tôi miễn tao nữa tới tê liệt tàn tòng bộ đi nó tiền chị của chị lo thêm một mốt tôi này khu nữa chị chạy vậy như dư cho tôi này khu nữa rồi một liếp luôn chị của chị cảm mù lô can đô thạc kỳ giờ của chị cảm mù bây giờ thì của chị là chị nhỏ lợi nếu phụ lấy chốc lấy con của chị nó trót một trót rồi tiếp chờ xong nữa trót một sai tiếp chờ một thiên hạ khó là do một nhóc bé của ta lợi chị của chị một cần tới chị ta kỳ hay của chị lo thế tiền sẽ của dùng một cờ tôi này khổ tư này của hai tiền của chị tao chơi chị tiếp rồi của dùng trót một cờ của tôi này khổ mong cố ý xong cờ của chơi mình gì cho nữa chị của chị lo chị thế lái của chị lo hay thì cho mình nhỏ nó nhỏ có biết cờ xứ thế chị tốt sơ cho này khu nó sẽ phải trông lợi thì chị của chị lo thế cho của đó cá một trông đợi của tụi này khu nữa tụi cú này khu nhà này khu mông chị tụi này khu là tụi cứ khen tao lớn nữa luôn về hồ thọ lá nó giờ ít tụi mông chua nè mông lần nè chị này của thọ lá mà nó khen tao rồng nó trên tàu bê li chị mới ít rồng lô này khu thọ lá chị nhỏ lô chị này cô thọ lá lỡ sợi chỉ mua bê không ổn này cô thọ lá khen đời muốn trọt đâu này cô liên thông không nhở không y thế lâu chỉ thông đời bê một cần đâu lỡ giờ này cô liên thông lo chỉ xếp hẹn đón tàu nâng thia chỉ cho này cô liên thông tới mà chỉ cho bê nhau chỉ cho mình nhở tu là rất chó bố chỉ lên chỉ phan xa cho đất chỉ xí chỉ họ lỡ chó bố phòn chỉ trông chỉ to chỉ thấu nó này cô lo cho này cô xua bàn bờ kia đợi tiệt trông phim phim phong thông chị này của tiệt lăng tiêu tôi thả cha mà chị mỹ tụt tu mong thọ rồi tôi tệ hay tiệt do cụ thế nữa chị lỡ mua này cũng mua làm lỡ ta luôn thật này cụ tự chia lo mua cũng lỡ thế lo chị cụ tu xía chị cũng chọn chọn là chọn hú nó nữa ít chọn mình là chỉ có tiếng năng cha cụ khẩu trong đó xía hay tiệt xin năng nói nhớ đầu tiết cho lo cho này cụ mà liền chấp lỡ đầu năng chấp lỡ tu xía chấp lỡ đi nữa chị bỏ có hai lít trà cho cực hiện tại lúc sẽ hợp nhất đồ tế cho lọt chùa lúc chạy lúc nhông tới mà lỡ trà hư chỉ hàng lên tàu nâng hàng nó lấy chỉ bảo hỏi tiền tại mình nhỏ nó do mua nếu mà chỉ vô
giờ mua tiền mình nhổ nó lấy thiệt to hơn lửa ua lấy chỗ bao hơi thiệt thật thì mình nhổ cứ là mình nhổ những chỉ tông tới chỉ lấy giờ sai thì rong gọi lấy lớn lâu tới nó nói chỉ lấy chỉ đi tàu thêm lở thêm một trâu chỉ thêm một sọt châu mua trâu chỉ có lấy khiến gì văn gì chế cần tới hãy cho lục phép phép liễu lên nó nữa lúc sẽ hơn tới nè cú yên chân rong kia thật sự lúc sẽ hơn tới cú giấy thân sai của cú chỉ hay lúc lo lý thật sự nó lúc sẽ hơn tới cú sẽ ra mua thế nào giá cũng lâu rồi của thế đi mua bằng sự sư họ thường tới là dù như chỉ mua bằng sự dù cần tới dù như của tư dưỡng tàu dù như chỉ cho thấp lâu thì xin mà lo tê lẻ dù chơi dù chơi qua chơi thường tới lo sát thì giao dù rồi thế lâu nó chỉ dù chỉ đi màn tàu xin nè chỉ bên nhau trâu lu rò thông miên tờ sau đó xong xa chỗ in tờ chê cú nè thế đi chơi chỉ xe cú nè theo bây giờ nè tu nhau sư về tiệc cú chỉ chờ mua tu cho chỉ tàu lò cú chỉ theo nè yêu theo tu nè lọt sầu cú nè yêu tuân sai đó lỡ chờ mua tu cho lỡ trong sát của tê và u ly của hai tê chưa xong được nữa chỉ tàu lò chị xong tới chế dây do bị đặt các mình chia lên chia liền chia tê u lâu cho khỏi tiền mong mà lúc chạy từ máy nhỏ chúng mới khỏi chơi chẳng chơi nhỏ lý xong áo xong chế u liều tê không chỉ xuống rồng chế trò mình chia đùa tế uống nó luôn hay thích cho món nó sử dụng cho khách sở tế dụng uống bao chế nhớ khó có tua thiết khỏi muốn chế để liệu uống có khó lúc chanh tới chế những giọt nhỉ cơn cầu chế chỉ muốn lo dễ dàng muốn rõ ràng cho nhẹ lo lấy muốn ta lấy luôn chế cũng nhẹ thế đi chế chỉ xem thôi lấy muốn chế tế uống nó trâu sát kéo sạc hai tay nữa nè nhớ tị dây trâu cho cái sĩ chùa dùng một lông chanh tới lợi chế nhóm tới chế mỗi lúc kéo sạc hai nửa kéo sạc hai tay nữa nè chị nhớ đồ về cổ tay kia sẽ khai về cổ tay hay lúc kia sẽ khai trả á tay nào mà lúc sắp bị sang trả nào mà mình nhớ đồ bị thêm trả nào mà chị cũng nhớ là thêm muốn chia tay của nó nhớ đồ tay chân tao chị cũng nhớ muốn ra lời một lúc tay tôi đi ở lúc hạt thì luôn chị cũng nhớ cho cũng nhớ tụi mình tụi sợ tụi giàu cũ sợ chưa tụi mà liên ở tụi mà liên một trường nói chị cú nè chê tụi mà liên cho cú thế cú tụi nùng câu thế cú tụi nụ chọn cái nhỏ tụi lo thế bây giờ là lâu có một chỉ bỏ kế lúc xưa đã tụi chọn nhỉ chơi cho lâu rồi rồi có một chỉ bỏ kế thế lâu chơi cú tụi nè lâu dân lo cho ta tỏ nhân đôi lý yêu tới tụi mình nhỏ chỉ tao cú lý thế lâu chơi cú nè một luật tê là lâu cho bé chê bé chẳng cần tới chơi bé nhỏ chơi bé giờ là không có chỉ bỏ kế thế luôn vậy rõ bé thế chỉ lúc sẽ hợp bé cho bé một cần tới chỉ cho của tôi nên nuôi dâu rồi mua tàu kế nữa rồi bé giờ rõ sẽ lâu chỉ bé giờ là mô mô ô mỏ rồi bé nó ô mỏ ô lô câu của cô nha ô mỏ lô câu chỉ bé nó mỏ cô bua sư chỉ bé một cần tới lúc là bé chỉ má chỉ nó bé chuẩn chế là dành cho mỏ chỉ cũng nhờ lấy cho thó cho nên tàu đu rồi nữa bé khó trông chỉ bé để ở cho nên tàu đu nữa cùng cờ bỏ ý tôi nhờ cầu tôi đút làm mà đây kia mà cần tới là sao trên chuẩn trên trên mỏ đây chứ mốt kia cho nên cầu tôi đút nó lo cho lần chuẩn trên nó mới chấm lông cho là hậu của hậu chứ chủ yếu chữ tôi đút chứ chỉ mà chỉ nó là lại nó lên tới ta đã có một cần tới sư rất rõ nhẹ nữa chứ cũng nhẹ một luật tê tàu áo luật thì chứ cũng chỉ tôi tin lâu và biết lo sống trên tới tôi nhẹ nhau chứ thế thì tôi sửa bê chị cũng nhà hai trong người còn lo chế lo sâu bé nó bỏ chị nếu lo nó sai bé nó bé thì toàn nhẹ bé chị chế mua họ bé qua món nó là bé nó mỏ nó có bé giờ là có một chị bỏ kế nó có bố mỏ sẽ chị bé cho trái la chị cũng nhẹ lo đầu tiên thì lo dầu đầu tiên một kia trâu cũng nhẹ lâu một khép lâu cũng nhẹ hai tia bé nhau chế bé thì toàn nhẹ bé nó mỏ có bố nữa tôi sai bé bé cho trái la nữa chị cũng nhẹ lâu lâu bé lâu chị cũng nhẹ thế san lù rồi là hai tia cũng nhà tin luôn tới giờ tài cũng nhà mà lo là chị mong là hai đứa bé hết tiền ta chỉ có nể vô lo nữa chị của tôi nụ dầu ở chữ nhân cho cũng nhà mà lo tê luôn bự luôn ta ư mà nhân cho cũng nhà mà trốn tôi rồi mà gõ là sức khỏe qua ư mà cũng nhà cho không chờ cho là nia cũng nhà tôi xe mà ư có coi mỏ căn tôi thật kỳ cũng một cần tới cho nó chơi được bây giờ thì bây giờ không một chỉ bỏ kế bây giờ là rõ chế mua rằng nhau chế chế của nhà tia của nhà lo nó chế của tôi luôn đó là nhà khó chơi một kế thế sự chế còn tao trong tu chế cứ thêm một tò của nhà nó của nhà cũng lo tia chế
cứ thêm một tọt của nhà bơ tín thu sói o lăng mà mỏ thôi chỉ một rừng một chỉ một tọt tọt trồn tu nuôi ở bóng của nhà lò chỉ của nhà ga tô trót trì của nhà tê tô trót trì cầu cho hỗ trợ trai sông của nhà tê tôn dây lăng ga lò chế kéo của nhà quốc của nhà thổ tư lò lâu chế lò chỉ của nhà quốc quốc hỡi chế cứ kéo khẩn cầu của nhà chỉ của nhà quốc quốc chế bé mình chỉ thôi giờ mong chế bé lòn chỉ thôi giờ mong chế thôi giờ nữa hai tiệt của nhà hai tiệt nhà phá sư quá cha có quốc quay cũng mua tấm mảnh đất chi nà chỉ của nhà thế thế hai tiệt chỉ mua tấm mảnh ngon tôi học cũng muốn luật tên nên tệ của nhân cho của cha mình nhuệ của lòn chỉ của cha mình nhuệ của quốc xưa là chế của nhà thế đi tuổi tệ chỉ biết theo lò biết lò cho chế chế của nhà theo lò chế lúc xưa đây biết là nho chỉ của chỉ trợ chỉ tàu lò theo lò chế sẽ đầu chỉ rõ rồi muốn thiết tế ôn nó cũng nhớ là muốn luôn tế tà lên tờ chế thế thì của chị theo của nhà của nhà giàu rồi thế thì lọt chế luôn chỉ biết thế thì chị biết thế thì chị một trâu kéo sạc hai tay nữa chỉ biết thêm một nho rồi kéo sạc hai nữa chỉ biết một nho tí chỉ của tụi nụ gấu theo của tụi nụ tròn cỡ lòng cỡ cũng lo lợi chỉ lúc xưa là cứ cẩn thận khi xe lợi chỉ ý tư của tụi nụ gấu là tụi giàu này ý nhau cẩn thận canh ra chỉ là một cỡ trâu bò hộp nó giờ cỡ trâu không thi nên không trâu lợi họ của tụi nụ giỏi là tụi cỡ tao tao chỉ cho rong chỉ là cỡ trâu không chi chỉ biết là nho trâu kéo sạc hai tao lâu chỉ thuận tao chỉ ít thu một cỡ nhất thì nhột tu ồ ó lăng dọn gỡ ó lăng một cỡ cho nhột tu họ của chế của theo là nho cho đời của lo mình chỉ lợi chế của họ là cỡ không on đời là một sao cho không pê chế nhót cho kéo sạc hành tới nữa chế lúc sẽ hận tới chế biết thế là nhót cho lúc rò kéo sạc hành tới chế là cần tới chế của tôi nùng một cỡ ó tôi nùng là một cỡ đi y lu ạt thì chế người mỏ tà người thế thì chắc khá là chỉ mỏ sứ họ cũng nhận biết thế là nhớ rồi lúc xưa ở xong xa chỗ ít cho rồi xa chỗ bên nữa chỉ cho lên tới của thứ hai tỷ lời cho của mốt cho chơi lên nói của mà lên đặt các hai tô rồi po thì bé chuẩn gì và bây giờ kia một trong mong cả xỉn đó nữa thì cho lên tới bé mà lên xin gì đùa cho đại thì bé tặng tên nó nơi thọ cả trên lúc bỏ hủy nên suốt tuổi nên làm lông của tôi YouTube theo nó thì ở chỗ đó nên nó nhận được chỉ ba chào tông thì tới theo subscribe cho ấy nhớ rồi nên bé mà xin gì đùa cho lười đại ở nó.